talqamt. Tazemmurt tamecṭuḥt teẓẓa, umbeɛd terri teqqur, gezmeɣ-tt, tuɣal d tilqaḥ. Tiɣiɣac. La sirène enflée. La sirène enflée, tiɣiɣac. Ttmaččant. Ttmaččant en les bouillant dans l'eau, puis en omelette. Très délicieuse, d tiẓidanin. Cclaɣem n wemcic. Cclaɣem n wemcic. Cclaɣem n wemcic-agi, c'est des graminées. Graminées. Tiɛeffert. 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 L'églantier. L'églantier. Donc, déjà tamezwarut nezmer ad nleqqem fell-as ijeǧǧigen-nni meqqren, les roses, les rosiers, akken i d-yeqqar yiwen umusnaw, akken i d ameddakel n yiwen n wegraw akken i yemɣan. Yenna-k nezmer ad nleqqem fell-as des rosiers. Donc, on peut greffer sur cette plante des rosiers. Tis snat, tiɛeffert. Tiɛeffert, s trumit c'est l'églantier. Tis snat, ijeǧǧigen-is ḥemmlen-ten tzizwa. Ijeǧǧigen-is ḥemmlen-ten tzizwa. Donc, sɛant le nectar, ttḥemmilent tzizwa. Sont très butinées par les abeilles. Tis tlata, ttraḥent mliḥ, d tiẓidanin. Quelle belle odeur. Tis rebɛa, les fruits-ines, tiɛeqqayin-ines tizeggaɣin ma wwent. Akken nwali mazal dagi. Mazal dagi. Deg useggas iɛeddan, l'année passée. Tiɛeqqayin-ines ttmaččant. Ttmaččant, ttetten-tent yefrax. Comme nezmer ad nexdem yis-sent la confiture. Tis xemsa. Tiɛeffert, c'est une plante médicinale. D imɣi n tmejja. Sexdamen-t di tmejja, ama di tmurt-nneɣ, tamurt n Leqbayel, ama di tmura nniḍen. Tamussni bac ad k-d-iniɣ umi t-sexdamen, ur ssineɣ ara mliḥ. Tis setta, Leqbayel tteẓẓun-t rrif iɛerqyab-nsen, rrif n lexlawi-nsen, rrif n tebḥirin-nsen. Teẓẓun-t, imeqqi, yesɛa isennanen. Yesɛa isennanen. Ccɣel les serres de chat. Isennanen-agi-ines, des griffes, des épines très pointues. Teẓẓun-t donc rrif n tebḥirin, sxedmen yis ẓẓrubat, ẓẓerb. Donc, ẓẓerb ɣef tiṭ, tettɛedda ɣef tiṭ en même temps. Ẓẓerb, c'est une haie ur ttɛeddin ara iɣersiwen, les animaux, les animaux sauvages neɣ domestiques. Xeddmen-t rrif n tebḥirin. Donc, zik, yerna umi ttẓerriben yis, d azegzaw, ma tessentuḍ kan di lqaɛ imeqqi. C'est comme les rosiers, yeshel i umɣay. Pourvu kan ad yaf ciṭṭaḥ n waman, imeqqi weḥd-s. Tagi d tiɛeffert. Tiɛeffert, taẓidant. Mačči am ijeǧǧigen-agi-ines. Ẓidanen. Wagi, umi neqqar s teqbaylit cilmum. Cilmum. Mačči cilmun, cilmum. Cilmum. Am sma, les pétales. Les pétales, neɣ tijeǧǧigin-agi, d tiẓidanin, ttmaččant. Miam, ẓidit. Du fait que c'est une plante médecine. Lhant, lhant. Tis snat, tis sebɛa, akka ad d-nini, tḥemmel-itt tifriwin-agi-ines. Les feuilles ḥemmlent-tent tɣeṭṭen. Sont très broutées par les caprins. Ayen, parce que lhant. Tiɛeffert. Tiɛeffert. L'églantier. L'églantier fleuri. Aql-aɣ le 11 mai 2018, bien fleuri, si tmurt n Leqbayel, de la Kabylie. Jolie d'églantier de Kabylie. Bien bonjour à vous et à tout le monde, à tous nos amis partout dans le monde, de la part d'un amoureux de la nature en Kabylie. Prenez soin et au plaisir dans une autre séquence vidéo.